track guys. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya teman-teman semua? Semoga selalu baik-baik saja dalam keadaan sehat walafiat tanpa kekurangan satu apapun. Yang sedang kesulitan semoga dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sedang sakit lekas diangkat penyakitnya. Hari ini saya mancing lagi masih di seputaran Sungai Mahakam ya teman-teman. Ini di daerah Tenggarong, Kalimantan Timur. Kali ini umpan yang saya gunakan masih sama cacing tanah ya. Oke, semoga ada tindanya. Mantap. Adakah Om? Ada. Oke. Dimakan. Yang amoy. Yang amoy. Us. Makan lagi. Alhamdulillah. Nggak ada gagok di sini. Nggak usah. Nggak perlu. Gagok.
apakah ini melayang-layang sih. Kodok goreng. Oh, alhamdulillah. Tambahan lagi. Makan lagi. Hai, putra daerah. Lah. Amoy. Ya, segini-seginilah di lapak ini. Bayi. Strike guys. Alhamdulillah. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا
Jangan dong berangin-angin. Strike. Wow, alhamdulillah. Wow, alhamdulillah. Makan teman-teman. Alhamdulillah, ada tambahan lagi ya. Oke teman-teman, berhubung hari sudah semakin siang, saya akhiri dulu mancing hari ini. Hasilnya tidak terlalu banyak ya, kecil, cuma ya adalah hasilnya lumayan lah. Oke, saya akhiri sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihat